Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Hand Godek. Kali ini saya mau unboxing sebuah jam tangan. Jam tangan ini saya beli, harganya sangat murah sekali. Ini cuma Rp8.000. Nah, kita lihat harga Rp8.000 ini kayak gimana. Ini packingnya lumayan rapi. Keluargaku aktif. Bila perlu, kami minum ini agar siap hadapi semua momen penting. Momen kerja lembur, liburan, momen bareng keluarga. Ingus, momen daya tahan tubuh dan penjualan nomor 1 di Indonesia. Kita memilih keluar untuk dapetin pengalaman besar. Ayo, gunakan langsung pulsa gratis dari Mio. Beli 01 jam, temukan kode unik, Nah, ini dia. nomor yang tertera, Ini jamnya pakai pelindung. Ini seperti spon atau busa nih. Ini bisa main gitar. Ekstra kuota Zero di 5XL. Kuota tambahan tanpa biaya tambahan. Jadi bisa belajar terus untuk raih pencapaian. Nah, ini kayak gini. Jam tangan dengan harga Ekstra kuota Rp8.000 Zero perak. tanpa biaya tambahan hingga 3 GB kuota tambahan di 5XL. Modelnya ini lumayan bagus. Saat liburan terasa bosan, Bahannya ini dari karet. kita memilih keluar untuk dapetin pengalaman besar. Dan karetnya ini lentur. Karetnya ini lentur, jadi kalau dipakai enak. ini Mio. Dia Nah, ini tampilannya seperti ini. ya boleh. Dan ini jamnya ini digital ya. Nah, seperti ini. Saat liburan terasa bosan, Dan bukan hanya jam saja, tapi di sini sudah terdapat eh, kita memilih tanggal untuk tanggal dan bulan. Nah, ini tanggal dan bulan. karena lebih besar aksi kita, lebih hidup dunia kita. Act bigger, live bigger. Gunakan signature mask. Baru, super cheesy banget. Bersama nikmati lezatnya keju. Traveloka dulu. Cari pengalaman makan enak, Traveloka dulu. Traveloka dulu, pengalaman apa aja kemudian. Saat liburan terasa bosan, kita memilih keluar untuk dapetin pengalaman besar.